na ulutaga sa tiko qori. Bolebole ni veiqaravi ni veivakalotutaki ena gauna vou oqo. Vica na vosa bibi tiko qori. Dua, na bolebole. Oqo eda na sega ni calata na veivakalotutaki. Bolebole. Tou sa rawa ni kila na veika eso eda bolebole kina. Na bolebole, bolei tu kina na noda cakacaka ni veivakalotutaki. Kena karua ga na gauna vou. Gauna vou oqo. Ni da sa na toso tiko oqo ena veivakalotutaki, rua na ka levu oqo mo namaka. Dua, o na bolei. Kena karua, sa toso tiko ena dua na gauna sa oti 30 na yabaki o kila tiko sa oti ya. Oqo sa completely new age sa tiko oqo. Tamata sara ga sa vakaraitaka ga mai sa veisau na ka. Kena ibalebale o keda na dauveivakalotutaki meda sa na tu vakarau sara ga mo kila rawa ni ko via qarava na cakacaka ni veivakalotutaki sa gauna vou. Sa gauna vou. Sa oti na liu matanibe. Ni dua e vosa toka mai cake ya, tou sa liu matanibe toka i ra qo na vakarorogo. Sa oti ya. Se cava? Sa oti na gauna yara balavu tu. Vosa vakamalua, qai yara balavu tu. Sa oti ya. Sa oti. 2 minute noodles sa tu qo. Se cava? Tuna, bisikete, koya ga qo sa levu na kava ni benu na gauna qo. Fast food, fast food, fast food, fast food. Iko qai via vakalolo rourou tiko kari niu cava soti, qori sa bera tiko vei ira qori. Nodra taste tale ga sa sega ni tiko ena taste o tiko kina o iko. Se cava? Mo ni o sa vakarau lako ina buca oqo, ya na ka mo kila tiko. Mo kila tiko. They don't want to sit in the church for 1 hour, more than 1 hour. A raici ira sa yamasamasa. A? O iko sa rawa. Kedatou oqo sa rawa. Dua na aua, rua na aua tou rawa ni dabe toka. Gauna sa da tiko kina oqo, ira oqo. Kila vakavinaka tiko. Nodra language. A veisau sara ga. Se cava? A veisau. Eda sa kila. Ia, oqo na vanua via biuta tiko kina na nodatou rai. Nodatou raica yani na nodatou ka ni veiliutaki. E vica vata tiko na ka ni porokaramu oqo. Au dau goleva tiko na veivanua kece. Dua oqo qai tarava mai koya na kena iwalewale lalai, koya na walewale e tu meda veiqaravi yani kina ena veivakalotutaki. Ia, da taura mada vakalekaleka ni sa bera ni toso sara na lewe ni vuli. Taura mada na bolebole cava dou bau raica tu. Bolebole cava dou bau raica. Tu dou mai dua na bolebole. Vakarabailevu tu mada ga. Vakacava mada na veitokoni? Veitokoni sara ga ena cakacaka ni veivakalotutaki, vakacava? Vakacava ya dua na ibolebole levu, se cava? Io, qo kila na veivakalotutaki o koya ka naba dua ena lotu qo. A? E cava? Ka naba dua, qo na ka e talai tiko kina na lotu, na cava? Go and evangelize. It's number one priority of the church. The mission. Go. Go, go. Ia cava? Gauna qo sa levu ga na sit, sit, sit. A? Ia, rawa ni dabe balavu tiko. Eda tou sa tiko i vei na lotu na gauna qo? Where are we heading to? Ena gauna vou sara ga qo. Dua na bolebole levu ya. Da na raica tiko na veitokoni. E? Ia. Veitokoni na cakacaka qo sa bau vaya. Dua ga na veicoqacoqa, na levu ga na ka e tiko na veicoqacoqa. Veicoqacoqa, veicoqacoqa. Veicoqacoqa. Matavuli qo e nodratou, nomudou valenilotu na Centenary. Dou vakatikitiki tani mai ke. Se cava? Yes. Kemudou sega ni dua na ka. Sega ni dua na ka. Kemudou na loma ni lotu ya. Bibi cake na lotu kau mai tuba, lai curu yani, kemudou i tuba. Ya na ka dina sara ga, au sega ni were bibi tale. Meda vakalomavinakataka tiko na tamata ena gauna qo, sa sega ni rawa, sega ni rawa. Sega ni rawa. Na rai tiko mai na Kalou, e rai tiko mai cake ya. A? Vakasausau mada i kea. Vinaka me rogoca, qo e live stream tale tiko ga na Centenary qo. Live stream tale tiko ga na Centenary. Tiko na lako tiko ya. Me rogoci. Qo na bolebole levu e tu qo. Bolebole levu na gauna qo. Veitokoni, a tiko. Lima na yabaki noqu qarava tu mai qo, e levu ga na coqa. Ia na cakacaka vinaka e lako tiko, tamata sa soqona. Sega tale ni dua na dauveivakalotutaki e lako tiko i Viti qo e soqona e levu duadua na tamata veivakalotutaki na Tusilei. Tamata crowd kece ke vata kei na viewers. Sega tale ni dua e tautauvata. E sega, e coqai ga. Coqai ga. Io, Jisu a mai coqai ga. Ko Jisu mada ga sa. Io, namaka tiko ya. Dua ya. Dua tale na bolebole tiko. Bolebole tiko. Na gauna qo bolei tiko kina na cakacaka levu qo na iwiliwili sa lutu sara. Wiliwili. Na lutu levu ni wiliwili na lotu Wesele. Ke via talave tale na wiliwili qo, ia me caka na veivakalotutaki, sega tale ni rua na ka. Sega tale ni rua na ka. Ke via talave tale, ia me vakabibitaki na veivakalotutaki. Me vakabibitaki na veivakalotutaki ena veivalelotu, ena qai talave tale na iwiliwili. 6000 lutu ena conference oti. 6000. Lutu levu duadua ena tukutuku ni veitabagauna ni lotu Wesele. Ia, ena talave ni caka na veivakalotutaki. Ka tu na kena misini lalai ni veivakalotutaki. Koya na veisiko. Na tabacakacaka vu ni Dakuwaqa. Koya e tubu na 178. Tubu ena 178. Keitou qai lako yani keitou veisiko ena macawa i liu. Veisiko. Keitou dau vaka yani neitou misini. Veisiko i liu, veisiko i liu, keitou qai lako yani. Ni caka, 178 na tubu. Na lutu ya, ke bale, e dua ga na tabacakacaka. Ke caka o koya na cakacaka qo, ena dua na tubu levu. Ia, ya na bolebole tiko qo. Na lutu ni wiliwili ya, dodonu me sa bulai keda. Meda sa yavala sara ga. Yavala na timi. Me sa caka sara ga na koya na cakacaka levu qo. Veisiko na veivalevale kece. Veisiko na vakamau mada ga i ke, 30 vakacaca na vakamau. Papitaiso 20 vakacaca. Era sa taubale tu ga mai, era sega tu ni papitaiso. Ia sa oti e vica vata ni wase, na italatala qase. Era curu mai kea. And power. Lewa kei na kaukauwa. E talai keda tiko kina o koya. Ke bale o yau niu qarava tu na cakacaka ya, meu kakua ni rerevaka e dua na ka. O Dakuwaqa se o Degei. Lutunasobasoba se o cei, e au ni sega ni rerevaka e dua na ka. Se cava? Baleta sa soli tu vei au na cava? Na kaukauwa kei na lewa. Baleta ni sa kacivi au. Ni da sa kacivi, kemudou sa kacivi. Dou vakadeitaki kemudou. Ni da sa kacivi tu ena gauna bolebole qo. Mo kila tiko, iko kaukauwa cake mai na veibolebole kece ga ya. Vei ira kece na veikaukauwa kece ga era na tubu mai, o iko kaukauwa cake mai vei ira. Sa donu. Sa donu, e? Nuidei, toso. Ke o sa kila ni o sa kacivi, sa talai, sa solia oti tu na Kalou na veika kece ya. Meda lai qarava kina itavi. Maciu 28, 19, 20. O koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Lai vakalotutaki ira na cava? Na cava? Vinaka, me matata ya. Sega ni lai vakalotutaki ira na lotu Wesele. Sa donu. Sa donu. Ni sa lai ko na lai veivakalotutaki, kua ni sa oti na noda tou tiko ga lotu Wesele ga. Baleta ni da lako na veivanua eso, ni liu, sa levu ga na lotu Wesele. E? Na gauna qo ni ko qai lako yani, e vica na koro lakova qo, walu, ciwa na lotu tu ena dua ga na koro. E? Ke bale o lako tiko ya, o sa sega ni lai vakalotutaki lotu Wesele ga. O sa lai vakalotutaka tiko na vuravura. Taura ga na vuravura, e? Io, sa matanitu kece ga, tamata kece ga, veimatalotu kece ga, mo sa lai vakalotutaka yani. Ya e dua na bolebole levu. E liu vaka e dau rai tu ga noda veivakalotutaki, lako vaqo ki na lotu Wesele ga. Ki na lotu Wesele ga. Ni na raica na ituvatuva, na iwalewale au mai cakava, sa iwalewale me kovuti kece kina na matalotu kece ga e Viti. Se cava? Ia, ni so e sega ni raica tiko mai ya, era qai vosa toka mai. Sega. O keitou ga tou a tiko i Viti qo, tu ya ratou vakayagataki vakatagi tiko. Se cava? Tu ya ratou, era sa tiko kece tiko. Io ni na qai raica, na veivakalotutaki au sa cakava tiko qo, era sega ni sureti. Dau tukuni mai Vanua Levu, sureti se maqa. Era sega ni sureti, era sa tiko ga i loma me ra vakaitavi. Ni qai caka na soli bula vaqo, Kavitu, New Methodist, All Nation, era soli bula kece tale tu mai. Ni taura rawa. Io, sa sini lako tiko ga qo ena vuku ni lotu Wesele, sa sega. E tukuni tiko qo, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Ni dou sa lako tiko na lai veisiko veivanua kece ga. Kevaka sa tarai Substitute qo, sini dou lakova ga na lotu Wesele. Kece ga na veimatalotu. Me yacova sara ga keitou sa oti mai Ba ena siga Vakaraubuka. Sa lako yani Suri, keitou lako tiko na prison, e? Ena, keitou mai Lautoka na macawa sa oti qo, Lautoka, Ba. Qai oti na siga Vakaraubuka, rau sa lako tu yani e rua na marama. E dua na nodra iliuliu ni CID, marama. Ia lotu Katolika. Lotu Katolika o koya. Dua na marama ni ovisa. Rau lai veisureti tu mai e lotu Kavitu. Rau sa lai sureti au yani. E talai rau tiko mai na OC ni ovisa i tuba qo. Me keitou lako yani macawa dua vei iratou, ra lai macawa dua vei iratou. Raica, sa tadola na ka qo. A dau lako tiko ga vei iratou i loma ni vale ni veivakadodonutaki, qo sa lako mai vei iratou ya. Qai lako tu yani e dua na Katolika, e dua na Kavitu. A sa cecere sara ga. Se cava? Me lai sureta na lotu Wesele, me lai veivakalotutaki. Ia o keda e dodonu me rai tiko na matada na lewe ni veivanua kece ga. Ko sara ni o biuta ga vakadua nomu focus na Methodist Church, sega. Lako i kea qai sa veicurumaki tu na tamata kece ga era tiko kea. Ia. Ia, veivanua kece ga, e? Papitaisotaki ira, vakavulici ira, me ra vakabauta. Ia qai muri, koya qo qai lako mai kina, koya na veivakatisaipelitaki. Sa vakalotutaki oti, veivakatisaipelitaki. Me ra vakabauta. Ia, kena ikatolu qo. A cava? Ka mo dou kila. Au sa tiko. Au sa. E noqu vosa qo. E na vosa e vakaukauwataki au tu qo. Au toso tu ga kina qo. Baleta au kila tiko. Sa tiko, sa tiko, sa tiko, sa tiko. Ka vakailavo sini lomaleqataka. Sini lomaleqataka na ka vakailavo. Baleta o koya tiko. Ni sa tiko o koya, o koya na vakarautaka na ka kece ga. Sa vakarautaka o koya, ena vakarautaka na ka kece ga. Eda sini lomaleqataka. Veitalia. Veitalia sega tu na budget, tuvana mada ga yani. Ena dua, au mada ena gauna oqo, au mo vakaio ga. Au dau tukuna vei ira, ni kua ni lomaleqataka na cava, na cava, na cava. Ni vakaio ga, ni tuvana i tuvatuva ni vakalotutaki, na Kalou ena qai vakayacora mai na ka kece ga. E? A donu? O so na, dua na noqu lako ya, keitou lako i Ovalau. E 5000 vakacaca na budget au sa biuta tiko. Ia au tu sara tu ga mai Nausori Highland. Meu lesu sara tu ga mai na siga Vakaraubuka mai Nausori Highland. Taqiri tu mai e dua sara mai Marshall Island. Koya na ilavo sara ga e 5000 vakacaca ya, e vakauta tu mai. Ma. Se cava? Ma. Tukuna vei koya tiko, ma. E dua na ka eda dau leqataka tu qo, e? Tuva ga yani na ituvatuva. Baleta qo na ka e dodonu me caka tiko, caka tiko, caka tiko, caka tiko. Qo, na veivakalotutaki. Ni koya qo na cava? Sokalou, sokalou, sokalou. E rau duidui tiko ya. E sini tautauvata na sokalou kei na veivakalotutaki, e rau duidui. E rau duidui. Rau duidui. E matata sara tu ga na kena duidui. Matata sara tu ga. Da lotu, da lotu, da lotu, da lotu, da lotu. Bau vica e soli bula ni oti e tolu na vula ni da lotu tiko, lotu tiko, lotu tiko, lotu tiko. Bau dua e soli bula. Lako wale ga i tuba dua na macawa, veivakalotutaki, soli bula na tamata. Se cava? Ia, rau duidui sara tu ga. Rau duidui sara tu ga. Rau duidui. Ia sa vinaka. O keda meda lako, meda kila ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Vakadeitaki kemudou e kea, da kakua ni yalolailai. Ni da sa kacivi meda lako, sa tiko o koya. Sa vinaka na bibi ni veivakalotutaki ena gauna vou oqo. A cava na veivakalotutaki? Toqori na noda vakatetea na kosipeli vaKarisito se tukutuku ni veivakabulai. Christian gospel or message of saving souls. Meda lai vakadewataka na itukutuku vinaka. Ena kena vosa vaKirisi ka volai kina na veivakalotutaki, kau mai na vosa na kosipeli, na vosa na kosipeli, na good news, vakadewataki ena vakasama oqo, noda lai vakatetea, vakatetea, vakatetea kosipeli vaKarisito kei na itukutuku ni nona veivakabulai na Turaga o Jisu. Lako ga, lai wasea. Lako ga, lai wasea. Lako ga, lai tukuni cei? Tukuni cei? Tukuni Jisu, tukuni Jisu, tukuni Jisu, tukuni Jisu, tukuni Jisu, tukuni Jisu. Tukuni Jisu. O keda eda talai tiko ga meda lai tukuni Jisu. Tukuni Jisu. Kua tale tiko ni levu na lai vakatheology se cava tale. Lai tukuni Jisu ga. Tukuna Jisu ga, na nomu itukutuku lekaleka, baleta Jisu e qai cakacaka veivakabulai. Oti. Sa donu. E tukuna Jisu ga, Jisu ga. Kauta ga na itukutuku kei Jisu, ya ga na ka e talai tiko kina. Ka utu ni veiqaravi ena veivakalotutaki sa i koya oqo, me cava? Vakasaqarai na yalo me ra rawai, me lesu vei Jisu. Na tamata kece eda sa kacivi ka da talai me noda cakacaka oqo, me rawa yalo tiko e dua ena veisiga, ena veisiga. You are not right with God if you don't win a soul. Not right. Not right. Taroga tale nomu bula. Challenging Christian church now. Challenge taka sara tiko ga qo. Challenge taka tiko qo. Vica na yalo vakasuka. Dou sega ni digitaki au, digitaki kemudou mo dou lako ka cava? Tara mada ga na vua, tara mada ga na vua. Vu ni maqo ga vua. Ka me tiko tale ga na cava? Vua mudou. Tamata lotu, mo vua, me dua na tamata lotu, tiko tale na vua mudou. Rawarawa tiko ga ya. Vakasaqara na yalo, vakasaqara na yalo. Na ka ni veivakalotutaki qo, me vakasaqarai na yalo, me lesu vei Jisu. We don't go and wake those sleepy Christians every year. Dua qo, vakadrati ga o ira na lotu vaKarisito, moce. Se cava? Me sa vakayagataki tu nikua na veivakabulabulataki. Sa kena vosa ya. Sa kena vosa sa vakayagataki tu. Na veivakabulabulataki. We just go and wake those sleepy Christians. Se cava? Yes. Next year, we go, "Hey, wake up, wake up, wake up, wake up. Sleepy Christians, wake up again." We don't win souls. We are not qualified. Se cava? Se cava? Io. Veiyabaki tu sa cakava tiko qo. Lai vakadrati ira ga na moce. A? Io. Dua lai vunau tu na veivakalotutaki sega na veisureti. Se sara tu ga ni dua na bete na veivakalotu ya ke sega na veisureti. Qai sega na taro bula, me dua e soli bula. A, maumau. Tou a vakauta tiko na veivalenilotu kece qo, e Viti Levu qo, koya na vale veivakadodonutaki o ira na soli bula mai loma. E se bera ni wili kina o ratou mai Ba. E 392 na soli bula. A Viti Levu, sa vo tiko qo Ovalau, Vanua Levu, Taveuni, sa vo tiko ga, me keitou lakova na mai qo. 392, ya na kai vesu ga. Sega ni wili kina o ira na tiko na compound. O ira na sureti na veibogi. Tiko na compound. Ya e dua tani, se cava? Io. Now, tou, ko na gauna ko cava? Tou veivakalotutaki, tou se tou lai veivakadrati tiko. A? Na ilavo ni veivakalotutaki e caka tiko na cava? Veivakalotutaki se ilavo ni veivakadrati? Dou talanoa mada. Nomudou ilavo ni tabacakacaka o Suva e cava? E vakayagataki tiko na veivakalotutaki se veivakadrati? Every year we wake those sleepy Christians. Dua ga na sere bulabula lako, lako, sa baci o ira moce. Bai lako mai tou sa baci dua na ituvatuva na vula o June, tou sa baci vakavadrati ira. You don't win souls. Au sa rai tiko eso nomudou vunau, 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 sa tu ga, sega na veisureti. Se cava? Io. O, na live da sa sarava tiko. Au tu na cava e caka tiko qo? Vinaka, dou lotu ga i valenilotu. There are lost souls out there in the street. When you go out there, you go and call them to Jesus. Se cava? We must call them to Jesus. That's why we are sent out there. Okay. Na ulutaga levu ni lotu ena gauna oqo, koya a lako tiko mai kina, toso ka vakanamata kina veivakabulai taucoko, e holistic salvation. Me taucoko na nodra vakabulai na tamata. Okay. Au sa rai lesu sara oqo ena vica na yabaki sa oti. Vica na yabaki sa oti. Au sa rai lesu. Veivakalotutaki ena 1835, e? Au tara ga mai eso na kena itovo. Okay. Rai lesu ga i kea. Cava soti? Dua. Cava soti na itovo ni bula e tu kina? Veikanikani. Veivaluvaluti. Levu tu na watidra. Qaravi Kalou vu. Veiqara vatu e nodra koro ni valu tu. E, tou mai cake. E? Sa donu. Ni sa rai tiko na irairai ya, e? Ya na butobuto, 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 butobuto. Sa kida e dua na rarama vou. Basika mai na rarama vou ya, qo na ka me cakava. Dua, boko na lovo, lutu na iwau, dua ga na watidra, dua ga na Kalou. Sa dua ga na Kalou na gauna ya. Taura rawa, e? O keda duidui Kalou tu o keda. Cakaudrove, o Dakuwaqa, o cei tale, e? Kemudou mai Lomaiviti o cei? Kemudou levu sara nomudou kalou vuo kemudou. E? Levu sara, levu. Duidui tu na noda Kalou, taura rawa. Ia qai cadra mai dua na rarama oqo, e kauta sara mai o koya, sa mai dua ga na Kalou kei Viti. O Jiova. Sa biu tani ke sara ira veimataqali kalou vu ya. Sa vinaka, sa basika tale mai na koro vovou. Koro sa ra toki mai. Me sa koro vovou, sa tu e baravi na veivanua. Sa basika tale ga mai na cava? Na vuli, vuli. Okay. Na cava mai caka? E kau mai na rarama ni vosa ni Kalou. Mai vakalotutaki koya ga ya, meda tomana tiko ena vuravura Viti eda sa donumaka oqo ni sa gauna vou, sa dua na butobuto vakaitamera cake sa tiko oqo. E vakarerevaki tiko na butobuto ena gauna ni rarama sa vakadomobula sara. Butobuto ena gauna ni rarama. E? Okay, raica tiko na kena veisau, veisau mai na gauna ya. Ni lako ga mai rau le vica, rau le rua, e? Rau le rua ga, e? Kena i Jone rau le rua, William Cross, David Cargill, rau le rua. Qai seavu na ka lelevu kece ya e yali vakadua. Io, gauna vou da sa tiko kina qo. Tukuna tiko gauna vou da sa tiko kina, sa levu tale ga na itovo vovou da sa rogoca tiko qo. So na kena ivakarau ni bula sa tu qo. Postmodern, e? A veisau, e? Na vanua sa vakaliuca na tamata, na cava e tarava tu kina, cava e tiko na gauna qo. Sa sini levu na watidra tautauvata e liu ya, koya qo sa volitaki sara ga na watidra. E? A volitaki sara ga na nodratou nana gone me rawa na bula i vale. Sa volitaki sara ga o luvena me rawa na bula i vale. Sa human trafficking sa lako sara ga. Sa qai tu tale tu qo ko na secularism, ko na itovo vovou keda sa rogoca tiko qo. Meda sa rawa ni bula ga o keda. Without God, we can survive. Na gauna qo. Sa qai tu na bolebole qo, ko na sara iyaloyalo ni veiyacovi, e? So era dau vakayagataka tiko sara iyaloyalo ca, e? E lai ca mai vei? E ca? Aha, sega ni dua na kena ca. Ia, e ca ga, e cala ga na gauna e vakayagataki kina, e? Ia na iyaloyalo ko sa vakayagataki tu qo, era sa sarava. Kevaka o sa raica ga, sa dodomo kina, sa dau yalewa se dau tagane, tukuna o Jisu. Ka sa tubu vakalevu kina na veimate eso. Waigaga ni veivakamatenitaki, qo sa kena gauna tu qo. Kena gauna, sa sega ni da levea rawa, sa qai tubu cake tiko ga. Au lako tiko vei iratou na veiyasayasa vaka-Ra, ko ira sa remand tiko, e? Wawa veilewai tiko qo ko na ka levu, e? Rau na marama, lai sota sara tiko rau na marama, rau beitaki tiko. Sa dua na ka na italanoa rogorogo vinaka, ni ka e caka tu, e? Eda sa qoroqoro. Ia, era sa, ni ra tiko, au raici rau, rau soli bula ruarua rau na marama qo. Ni tu lako na women's mai Lautoka, rau remand tiko rau. Ia na vosa ni Kalou e duatani, duatani. Ni lako kina, e? Ia, koya qo sa levu sara tiko ga qo. Bale kedatou na cakacaka tiko na gauna qo, tou sa na raica tiko na rai qo. Sa sini tou na qai lai raica tiko, na Kalou vu e bini tiko, e sa viavia sega mai ya. Taura rawa, e? A sega soti ya, sa sega soti na. Ra sa lotu tiko ira. Ia qo e so na itovo sa tiko vei ira. So na itovo qo me datou kila, sa itovo tiko ni gauna qo. Meda sa na kidava tiko kedatou sa lako yani qo. Ni datou lako yani, tou na lai sota kina itovo vata qo. Ka sa duidui sara vei rau na lako mai ya, ena itovo rau mai donumaka, ganita na gauna ya, e rau vakalotutaka rawa. Taura rawa. Kedatou, tou sa tiko na gauna qo, qo na itovo ni bula qo. Ko tiko qo. E? Kedatou, tou sa na valu tiko kei na itovo vovou qo. Ni tauri rawa. Dou tauri rawa, e? Tou sa na toka i, kedatou sa na valuta tiko qo. Sa cilava na butobuto na rarama, butobuto e sa sega ni kune. Io, Joni 1:5. Waigaga ni veivakamatenitaki. Tou raica mada na veitovo lelevu sa tu qo. Dua tale. Na veivakasaurarataki vei ira na marama kei na itabagone sa levu tale tu ga qo. Qo na yalava eda na lai qoli tiko kina, e? Sa tu kina o ira mataqali ika qo. Na mate ca ni veiyacovi, na bukete dole, na kavoro ni vuvale. Kavoro ni vuvale sa sivia sara, on the rise. Now. Vakabibi ira na lako tiko qo i na neck. Na kena itukutuku ga i sa talatala, masu lako mada me tarai na yalona. Sa block taka neitou naba. Se sa sega ni dau qiri mai. Keitou sa tu ga qo vakaveitamani, se keitou sa tu ga qo vakaveitinani. Sa vaka tiko ya. Ia e dua sa bau yaco rawa mada mai Viti. Yaco rawa ga mai na bogi nikua, na yakavi nikua, bogi tale ga nikua, yali tale i vale, qai lai lesu tale tu mai sa mataka lailai. Tu mai toka, oti ya, mataka ya ratou lai volivoli na veitamani, toka mai o koya i vale, ratou qai lako mai sa yali tale. Ya sa bau yaco rawa mai vale. Sa qai mai vaka tale tu ya na nona itovo e dua na kai Viti botoboto. Baleta ga ni sega tu nona sede, sa lai vakasede mai kea, sa viavia levu, sa dokadoka. Raica mada na ka e veisautaka tu. Ya na itovo eda na lako curuma tiko yani qo. Sega ni ka rawarawa. Mo dou sa raica rawa tiko qo. Dou raica rawa tiko na ka sa tu qo ena noda Viti. Na tagi tu qo sa sivia. Tagi. Koya sega nona, koya sa sega na isau ni kedratou. Koya e leqa. Au ni qai sova vaka mai ya, sa sega tale niu qai masu. Au sa M-PAiSA ga. A lako sara ga ya. Baleta noqu masu e sega ni vakaibalebale vua. Se cava? O ia o koya kere masu mai. Sa sega tu qo na neitou livaliva, sa sega tu na isau ni keitou qo. Ratou na gone vaqo. Keu na masu e sega ni vakaibalebale vua. Ia ni lako ga na nodratou sede, vakaibalebale sara ga, se cava? Koya, ni da lako tiko qo, keitou veivakalotutaki tiko qo, keitou lako tiko vata kei Veiwili. Koya na Assistant Commissioner vakacegu ni prison. Koya na cuva Viti Jisu Ministry. O koya e kau kakana tiko vei ira na yada na veigauna. Ia baci so tale vei kedatou e vosataka tu mai. Ai, tou sa sega ni cakava tiko o kedatou. Se cava? Lako ya lai risi rawa ira na yada malumalumu. 10 na vuvale. Wili rawa 10 ya, vakarautaki na kedra ka kece. Lako. Kau. Kau, masulaki, caka na ka kece. Koya lako tu kina qo na cuva vei Jisu. Ia so na qase baci vosavosa tale tu mai. Era bini tu nodra yada, era sega sara bau kau kedra kakana. Tou rawa, e? Io, na bula qo e tu. Na bula qo e tu. O kila, raici Jisu tiko. O koya ni lako vakavuli. Ei, ei, mai, e kakana, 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 era sa muri vakabalavu tu mera kana. Sega, sega ni dua na ka tu i ke. Sega ni tu laiva mera lako. De ra lai malumalumu koso e gaunisala. Vakani, vakani, vakani. Se cava? Io. Keitou vakalewa tale tiko na tikina ya. Vakalewa tale tiko. So na gauna, so na matalotu qo, na raici iratou, ratou liu rawa. Muslim ratou cakava tu tiko ga. Ratou na Muslim ratou curuma tiko na veikorokoro qo, vakani, lako rawa na kakana. 10 kg flour, 10 kg rice, na veivale qo, vale qo. Ratou na Muslim ratou sa curuma tiko na veikorokoro qo. Oti ya ratou sa qai biuta tiko na nodratou masu, na ka kece na veikorokoro qo. Au sega ni vakabekataka ni rawa ni ra Muslim e dua na ilawalawa tale ga. Baleta ni na ka era gadreva tu ya mera kana, qai sega. Se cava? Io. Koya na kavoro ni bula, na leqa ni bula vakavuvale, na ka sa tu qo, mate ca ni veiyaco, basulawa, na ivalavala kaukauwa, na butako, na laba sa sivia sara, e? Na remand qo i Korovou sa sivia, sa sinai, sa sinai. Keitou sa lako na imatai ni gauna, rauti ira toka na nodra olo. Qai keitou lako yani qo, tukuni e 124, qo sa 300 vakacaca ra remand tu qo e Korovou. Ko era sa iroiro tu ga mai vaya. Sa ra kaikailu tu ga mai vaya. Na levu ni, o cei e levu? Kai Viti. Qo Radini Qase levu vakacegu sa kena kila tiko na curu mai kea. Na o cei e levu? Kai Viti. Kevaka i kai Viti e lotu cava? Lotu vaKarisito. Kevaka e lotu vaKarisito, lotu cava? Lotu Wesele. Lotu Wesele. E dua na taro levu me tou tara. Io, au via, au na iwali ka kece qo na veivakalotutaki. Me caka tiko qo. Me caka tiko qo. Donu me caka tiko na ka qo. Kena kau na itukutuku vinaka. So tale na itovo vovou sa tu qo. Bula tatawasewase noda veikorokoro, e? Tu qo. Ka levu sara. Veiqati ca vakaveiwekani, vakavanua, lotu, matanitu, vanua, na cakacaka. Na veivakaduiduitaki vakamatatamata, tagane kei na yalewa na gauna oqo. Leqa vakailavo, na dravudravua. Sivia sara. Na vuaviri, matanitu, na lotu sa basika mai, sega ni malele na tamata kei na lotu. Qo e dua na ka dina. Tamata sa sega ni malele kina lai lotu. Sa sega qo. Tamata sa dui tu ga na nona vale. A vinaka cake vua me varo vasaraka tu ya. TV se vei, e? Tamata sa sega ni malele na lako. Ni na raica tiko, dou sa na raica. Na soqoni matasiga na veigauna sa lala tiko ga mai, e? Kemudou na livaliva i Majiga, dou sa raica sa lako tiko. Tamata sa sini tu i kea. Ia ke sa sini lako yani i kea, tou qai dabe tale tiko mai kea. A cava me na cakava? Keitou me tou yadra. Sa lala tiko na ka qo. Ia me tou sa cakacaka vakaukauwa. Se cava? Se male na tamata sa, na levu ni vakatubu lotu sa tu qo, e? Taura, e? Bose ni komiti ni leqa sa oti. Lako mai o ratou na Emmanuel, Emmanuel. O ratou lako sara mai valenivolavola, oti sa qai tukuni vei ratou me ratou volavola mai. Ratou volavola mai, ratou mai kerekere tu me ratou cakacaka ena lotu Wesele. O ratou me ratou cakacaka e loma ni lotu Wesele. O ratou mai tukuna tiko, sa papitaiso mai Kabara le 24. Ratou mai tukuna, sa papitaiso oti mai Kabara le 24. Keitou kerekere me keitou cakacaka wavoki i ke. Me cava, me ra papitaiso kece vei iratou ira na lotu Wesele. Mai Kabara mada ga e le 24. Kedatou kevaka tou sa sini toso, tou sa sini cakava tale na cakacaka oqo. Sa na koya ga ya na ka sa na yaco tiko, se cava? Ya sa na yaco tiko. Sa na yaco tiko. Da kakua ni kurabui tiko na ka ya. Sa dau wasea tiko, kevaka eda sa sini veivakalotutaki, o keda eda na mai vakalotutaki. Kua ni o cudru, kua ni o rarawa. Keda sa sini veivakalotutaki. Baleta qo na ka e talai kina na lotu. Keda sa sega o keda, ena dua tale mai cakava. Dina sega? Io. Lako mai o Tokea. O Tokea sa latest tiko qo ena Pentecostal church. Tokea. Koya sa ka vou sara tiko ga qo, e? O Tokea qo, turaga ni yavusa kecekece vakadua i waitui, ra veituitui waitui. Qo sara ga qo. Vakabibi o ratou mai Gau ga, o ratou bau takali tu binibini o ratou mai Gau. Da raici iratou yani, vakadua i wai o ratou. Ai! O tui cava ya da sa rogoca ga vei iratou? E, sa rauta. Na veiyanuyanu qo e lakova. Sa ra lako kece tiko i kea. O kedatou, tou cava tiko? A? Tou veitalanoa mada, cava e leqa tiko vei kedatou? Talanoa mada, talanoa mada, talanoa mada, cava sa leqa na ka sa lako tiko? Vakatubu lotu sa sivi sara. Sa bolei keda, e? Io, kedatou, tou sa cava tu, tou qai dabe tu ga, tou qai kaseti ira tale tiko. Era vavakoso sa lako tiko. A? E sega, o keda meda yavala. Sa yavala sara ga o kedatou. E? Suva? Sa tovolea sara ga me tou sa. Au sa marautaka sara ga na veivakalotutaki a caka mai na park, e? Koya na vola ni sini sucu. Io, koya. Totoka. Da lako ga yani i tuba, da lako mada ga. Da lako mada ga, da kua ni lomaleqataka, ena qai lako ga mai na tamata, e? Meda cakava. Totoka sara kei na nodra curu ira na gone yalewa, mera lakova. Ya sara ga na ka e vinakati. Keitou sa lako qo, keitou koya na lako vou qo, me sa lakovi sara ira na itabagone. Tabagone. Mera lakovi. Keitou qai lako qo sa lakovi sara ira na itabagone. Au qai yaco ga ni sa form sara na team. Tabagone mai. Kana marijuana se o mateni tiko ga ena bogi ni Vakarauwai, lako mai, lako mai ke. Volekata na 100 na itabagone. Koya kena veimataqali rasta se mai, lako mai ke. O iko sara ga au vinakata tiko mo mai timi ke. Ratu kea. Koya na macawa dua ga ya, keimami masumasu mataka lailai, yakavi, lako, lako tiko na briefing kece. Mera timi sara na veivakalotutaki. Ni qai bogi ni Lotulevu na youth night. Soli bula, kana marijuana, ra laveliga kece vakadua. Keitou lako i Bemano keitou. Bemana e yawa, i cake na vosa i kea. Vodo, takoso i wai, qai tractor, kila ga na ya levu tu vei keitou, qai lai tractor vaya, tractor mai, wow! Kila na cava? Qai bogi ni Lotulevu ra sa tu yani kina o ira mai Korotogo. Ko ira na youth ya. Sa ra tu kece yani kea. Sivia na 100. Sa muri cake yani. Kea. Lotulevu. Vakaraubuka. Keimami sa qai siro vata mai na siga Vakarauwai. Mera sa qai lesu tale i Korotogo, keitou sa qai cici Lautoka. Tu oti mai Bemana. Keitou lako. Bemana, mai, mai, kece mai, kece mai, kece mai. O iko mateni tiko qori, o iko marijuana tiko qori. Ke biliraki iko tiko na lotu qori. O yau qo, liuliu ni veivakalotutaki, au mai kacivi iko sara ga, o iko sara ga o tiko i ke. Baleta o ira sa teivaki oti tu i lomadra na lotu. O kedatou ga tou biliraki ira tiko qo. O kemudou sini yaga, o kemudou dou mateni tiko, kemudou sini yaga tiko ke. Sega. Kacivi ira mai. Era sa teivaki tu na lotu ena gauna ni Sunday school, me yacova mai na cauravou, ra sa qai mai gole wale ga vakalailai ya. O biuta lesu tale yani vei ira, o qai raica na quality e tu vei ira. Ka kece, veimasulaki na ka kece, deliver-taki kece na ka e dau caka na veivakalotutaki, era sa vakaitavi sara ga kina. Ia, ni keitou lako i Bem, o keitou biubiu mai Bemana ki Lautoka. Kila na bogi ni Vukelulu. Tolu yani nodra carrier o ratou mai Bemana Youth. Tolu nodra carrier na matabeka vakaitamera. Bogi ni Vukelulu. Ya na toso ni da curumi ira ena vanua era tiko kina, kei na draki era toka kina. Ni tou sa tu ga vaqo, era tu mai, koya ga na sere 400. Kemudou mai keri, keitou i ke. Se cava? Koya ga tiko qo, io. Sere 400, tou sa laga sara tiko ga qori. Dou toka mai keri na kana marijuana, keitou toka i valenilotu qo. Se cava? Na kemudou mai keri, keitou i ke. Ka 400 ni sere, otioti ni qaqana e va tiko, e? A sa tiko kina na gauna qo. Sa vinaka, valavala kaukauwa e koronivuli, tiko. Se cava? Tiko. Valavala kaukauwa e koronivuli. Da sa kila tiko. Qo na draki tou curuma. Sa curu ciwai na itovo. Na veicavu ena iwalewale vovou sa tu qo. Na vakawati vakayago vata sa sivia sara. Sa tiko. Sa tu qo. E? Io, o kedatou rogoca tiko. Kedatou veivakalotutaki tiko, o tukuna tiko vei kedatou. Kedatou sa tiko na gauna vou. Se cava? Sa oti na bure Kalou. Sa oti na vakawati levu tu na watidra, sa oti koya. Sa gauna vou sara ga tou sa tiko kina qo. Ke mabale o kedatou me tou sa vakaiyaragi ena iyaragi vou sara ga ni gauna. E? Sa donu, e? Sa vinaka. Ni da sarava na rua na gauna qo, koya gauna ratou cava mai kina tu ya. Dodonu li me da sa vakabibitaka na veivakalotutaki ena gauna vou qo? Cava na kena isau? Io, io, io. Na veivakalotutaki e rau veiwekani ga kei na itovo ni tamata. Sa lutu ga na itovo ni tamata, e sikinalataka ga mai ya, e cava me caka? Veivakalotutaki. Sa lutu ga na itovo, me caka na veivakalotutaki. Sa toso sara, sa toso sara. Na vakacavataki ni dua na vanua, na kena rogo vinaka e vakatautaki ga ena itovo ni tamata, e? Kevaka e vinaka na nodra itovo, e vinaka na vanua ya. Kevaka e ca, e ca na itovo ni vanua ya. Sa dodonu ga me vakacaudrevi tale e dua na rarama vou ena gauna vou oqo, me da toso kina, me lai valuti na veika butobuto sa tu ena gauna vou oqo. Sa vinaka. Na yalo ni tamata e veisau ena cava? Veisau ena cava? Vosa ni Kalou. Yalo ni tamata e veisau ena vosa ni Kalou. Sega ni dua tale na ka. Sega ni dua tale na ka. Kila tiko ni keitou a lako vei ira na women's mai Korovou, Korovou. Qai vosa rawa o Miss Radrodro, qai kaya, sa totoka na vuli culacula, na vuli vasaqa, na rehab, koya e sagai tiko qo. Ia, qo ga na naba dua. Lako ga mai na veivakalotutaki na vosa ni Kalou, koya ga qo ena qai vakabula, veisautaka na tamata. Ya na nona vosa e dua e tiko loma, Miss Radrodro. Tou lako yani ki Nasinu, sa tiko i loma na turaga qari valu, sa oti na vakaitavi e loma ya, a qai vosa, kemudou na correction, mo dou kila, keimami na sega ni veisau, keimami na sega ni vinaka rawa ena cava ena vakayacori tiko i ke. Na vosa ga ni Kalou. Sa lako mai na veivakalotutaki vata qo kei na veiqaravi qo, keimami na qai veisau, keimami na qai vinaka. Ia, na nodatou kaukauwa o kedatou. Na vinaka kei Suva, na vinaka kei Viti, e toka ga ena vosa ni Kalou. Emeni. Io, kedatou qo nodatou iyaragi ga na vosa ni Kalou. Se cava tou kauta tiko ya, vosa ga ni Kalou. A donu, e? Au toso tale, se sa rauta. Ni sa mate na yalo ni veivakalotutaki, meda namaka, dua. Dua. Sa na tauvimate ka gogoa na bula vakayalo. Kena ikarua, eda na mai vakalotutaki tale. Qo na ka dina. Qo na ka dina, sega ni dua e vakacala. Ni na raica na levu ni sokalou e lako tiko qo, sa lutu tiko ga na ka kece. Lutu na soli. A? E sokalou e da lako tiko. Matasiga sa lala. Masumasu mataka sa lala. Sa sega ni toso, sa sega ni toso, sa sega ni toso. Sa sega ni toso tale na tubu. Sa sega. Donu meda namaka tiko na ka qo. Sa na gogo mai. Sa sega tiko na veivakalotutaki, sa na gogo ga. Ka kece. Kena ikarua. Kena ikarua, naba rua. Rai ki tuba, ka da sa dau qaravi keda ga. Koya na missionary church qo na lotu Wesele, sa na cava? Maintenance church. Sa na maroroi koya toka ga. Gauna sara ga qo, lotu Wesele, sa no more a missionary church. Now, a Methodist church is a maintenance church now. Sa qarauni koya toka ga me maroroi toka, baleta na nona ivavakoso sa toso vakayauyau tiko tu. Sa qai via qarauni koya. Sa sega ni maroroi koya rawa mada ga o koya. Sa sega. Sa sega. Tamata sa moving out. Qo na ka ni sa mate na veivakalotutaki. Kena ikatolu. Sega na ka vo eda na cakava me sotava na bolebole vou ni gauna oqo. Au marau ni na raica, sa qai tekivu na veivakalotutaki, qo na noqu takete. Ka ra sega ni raica na qase. O yau meu lai qoli vata kei iratou na yalava o ratou qoli tiko kina o ratou kece na dauqoli qo. CMF, All Nation, New Methodist. Meu lai qoli vata kei iratou e cake ya. Ke bale au na vakarautaka yani na noqu iyaya me keitou qoli vata kea. Na gauna ga keitou sa qoli vata kina, ni sa na raica sara ga, sa oti mai o ratou. A toso vakalevu tu ga qo. Baleta na vanua o ratou qoli kina, au sa qoli tale ga yani kina au. Ia ni tou sega tu, o ratou qoli ga mai na vei kedatou ena veivanua kece. Taura rawa, e? Ia. Iyaya, vakarautaka yani. Stage ka kece au sa dau salataka sara ni qarauna qo. Baleta ni live stream, ka kece era sarava vuravura. Era sa sarava. E tale, e laveti ga i kea. Me sotava na bolebole vou sa tu qo. Sa cava? Io. Meda qai tuvatuva, tuvatuva ka ena bolebole vou sa tiko qo. Ia. Ia ni sa mate qo, eda sa na sega ni sotava rawa na ka kece ya. Kena ikava, sa na rerevaka na toso ki na ka vovou ena wai titobu. Gauna o toso mai kina sa bau dua na ka na levu ni coqa. Vosa. Kei na veika kece vakalewai ka kece. Sega, toso ga, au tagi, au tagi. Mosi tu na yaloqu. Me yacova mada ga na bose COVID sa oti oqo, sa kerei sara mai me vakacegu na iliuliu ni veivakalotutaki, me vakacegu. Au volai sara mai vaya. Me cegu o ratou na masu ga, o ratou na luvequ ga, ko ratou soli misinari tiko na lotu Wesele. Me ratou vakacegui. Tagi na yaloqu, mosita. Turaga, ni vakadinadinataka vei ira oqo ni o ni kacivi au. Ia ni qai caka na laveliga meu digitaki tale, kece tale tu e laveliga. Toso tale dua na yabaki. Io, sa mai cava noqu term na yabaki sa oti. Ia au a kerea, Turaga, ni vakadinadinataka, ke dina nodra ile, sa rauti au i ke. Me toso na lotu Wesele na kena tosotoso era vinakata. Veivakalotutaki. Ia kevaka o ni kacivi au i ke ena gauna oqo, ia vakatakila vei ira o ira na veicoqacoqa tiko ni o na digitaki tale. Au qai digitaki tale. Dodonu me digitaka mai, me laveliga rawa e rua na ikatolu ni lewe ni bose, au qai curu na yacaqu ki na veidigidigi. Me qai lai digitaki kea o cei ni sa tu oti tu e tolu na yaca, o kemudou i Suva dou digitaka tale tu ga ni dua na yaca. Ia, ni rogoca, Kalou, se cava? Io. Baleta na cava? Niu toso ki na ka vou me sota vata kei na wai titobu ni gauna oqo au toso kina. Ia, keu qai cegu na yabaki qo sa rauti au vinaka. Se cava? Sa na rere mai na tamata na toso i kea, baleta qo, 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 levu tu na kena vosa. O, sa qai vagata ga ni vakabauta. E sa qai masu ga kina vakalevu. Dou toso ena ka vovou dou na vosataki kina. Ia sa qai levu ga kina na noda masu kei na noda lolo. Se cava? Io. Dou vulica tiko ya, ni tou sa via lako i ke, e sega ni ka rawarawa. Keda meca sara ga o ira ga na tiko ga e yasada. Se cava? Io, o ira ga me ra tokoni keda. Ia, ka marautaki, o ira veimatalotu tu qo mai tuba, vavalagi, era veitokoni tu mai. So era sa kaya, talatala, ke ratou sa biu tiko qori, lako mai ke. Era sa kaya sara mai vei au, lako mai ke. Tou na sega. Au sa rawata tu ke na bula tawamudu, sa rauti au i ke. Rauta. Ke ratou biu tiko se cava, au sa rauti au, au lotu sara, au lai dauvunau tu ga, a rauti au tiko. Au sa bula tawamudu rawa tiko i ke. Sega ni tale ga meu lako yani keri. Ia, eda sega ni na rere na toso ina ka vovou. Ia kevaka sa sega mai oya, ka na yaco oqo, sa rerevaka sara ga o keda na cakava na ka vovou me sota kei na gauna vou. Sa donu, e? Io, kemudou sa rere tiko oqo. Ia, ko tale, ko tale ni vakativativativa e dua na ka. Dou sa rere tiko oqo. A? Ma. Dou sa rere. Eda na sega ni rere. Gauna vou sa tiko oqo sa. A vinaka. A cava meda cakava? A cava meda cakava? Ni sa raica na gauna vou, ka vovou, bolebole tu qo. Cava meda tou cakava? Dua. Rogoca tale mada na kaci ni veitalai. Rogoca tale mada. Dou rogoca tale mada. Ni ko na rogoca tiko na domo oqo, o na sega ni ririko, sega ni rere, o na sega ni taqa. Tu cake, lako yani, gauna cava ga. Keitou sa qai takosova tiko qo e dua na uciwai cudrucudru. Bogi. O, ko na uciwai yani sa tu, sa levu tu vaqo. Na kui na kena kaukauwa keitou qai takoso. Ra qai doladolavaki tu na gone tu yaca ni tai ya. Sa yaca ni tai qai levu dua katapila. Ko na trailer ya. Mo qai dabe tu kaya na kena sinai ni cici yawa. Qai dua na load ya me tamata e via vodo kece, o cei via taubale. Sinai la cici tu mada ga panca na taya. E au sa lai vodo sara ga ko na ka ni taya levu vaqo ko na kena kava ya. E au lai dabe sara i kea. So ra dabe tale ni liu vaya. Na vodo katapila. E au mada au sa rere toka de na Ia na Kalou, ia na vanua me da lakova. Se na, ia, da lai vodo ose se na cava. Toso, toso. Rogoca tale mada na kaci ni veitalai. Apakuki 3:2, cava e tukuna iVolatabu? I Jiova, au a rogoca na kemuni rogorogo kau a rere. I Jiova, ni vakabulabulataka tale mada na nomuni cakacaka ena veimama ni gauna. Ni vakabulabulataka tale mada na nomuni cakacaka ena veimama ni gauna oqo. Rogoca tale mada na kaci. Aisea 59:9. Ni yadra, ni yadra mai. Mo ni vakaisulu ena kaukauwa koi kemuni na ligai Jiova. O keda meda sa yadra, meda sa yadra, meda vakaisulu ena kaukauwa o keda na liga ni veiqaravi i Jiova. Emeni mada. Marika 1:17. Sa kaya vei rau ko Jisu, cava? Drau muri au mai, kau na kisi kemudrau, mo drau yaco. Mo drau yaco. A sega tu ni rau yaco. Taura. Drau muri mai o kemudrau. Drau muri mai. O yau na qai mai vulici kemudrau, kisi kemudrau, tuberi kemudrau, mo drau rawa ni qai yaco me gonedau ni tamata. Keda meda rogoca ga na kaci. Sa donu. Sa donu. Au na qai tara mai muri ko na tiki ni Volatabu oqo. A cava meda cakava? Rogoca na kaci, kena karua. Lako. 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 O koya mo dou qai lako. O koya mo dou qai lako. Sega ni dua na matatimi ni veivakalougatataki me nona cakacaka tiko ga na dabe, na dabe, na dabe, na dabe. Dodonu me cava? Lako, me lako, me lako, me lako. Lako, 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 lako. Veivakalotutaki, lako tiko, lako tiko, lako tiko, lako tiko. Vinaka, meda lako, meda lako. Ni sa rogoca na kaci, da toso sara. Marika 16:15, 20. Sa kaya vei ira, dou lako yani ki vuravura taucoko ka vunautaka na itukutuku vinaka kivei ira na tamata kece ga. Vunautaka. Dua tale veitalai qo. Qo na veitalai qo. Kena itutu sega soti dou tiko i ke. Kena itutu dou tiko ena Maciu 28, 19, 20. Tou sega dou tiko vakalevu i ke. Okay, na veitalai i ke. Dou lako yani ki vuravura taucoko. Vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na tamata kece ga. Ia, i loma na tikina 16, 17, 18, o na lai rogoca kina na ka e caka. Ena Maciu 28, ko e tukuna, dou lako, dou vakalotutaki ira, dou papitaisotaki ira. Dou papitaisotaki ira, dou vakavulici ira. Ia, na ka e tukuni ke. Lako, vakalotutaki ira, papitaisotaki ira, vakavulici ira. Ia. Au na tiko. Tukuna o Jisu, au na tiko. Kemudou lako. Okay. Na veitalai ena Marika, ka vola o Marika qo. O na lai wilika na 16, 17, 18, 19. Ra sa lako. Sa lako yani. Io, o ira kece era sa vakabauta, tukuna o Jisu, era na vakatakila na veivakatakilakila oqo. Era na tabaki ira na tamata e ligadra, era na bula. Era na cemuri ira na tevoro ena yacaqu. Vunautaka na itukutuku vinaka. Tabaki ira na tauvimate, era na bula. Cemuri ira na tevoro ena yacaqu. Dou na tomika na ka gaga, dou na sega ni cake. Dou gunuva na ka gaga, dou na sega ni cake kina, dou na tomika na gata. Ya kece na ka e tukuna o Jisu, eda na lai vakayacora o keda. Io, o yau mai vakayacora o yau e tolu. Vunautaka na itukutuku vinaka. Vakabulai ira na tauvimate. Cemuri ira na tevoro, au cakava tiko qo, e? Au cakava tiko qo o yau. Ena veivakalotutaki. Au qai kurabui ni so tale na qase. Ai, na conference au tiko qo. O kemudou na sa liu mai, dou yaco ga ena veisureti. Koya qo e dua tani vakalailai. E oti na veisureti, e so tale na ka e cakava. A cava tale e caka tiko? Ni caka ga na vakabulai ni tauvimate, cemuri ni tevoro. Se cava? Au sa qoro ira na qase era sega tu ni kila na nodra iVola Tabu, ka vakadomobula. Baleta e tiko ga vei kedatou na Maciu 28. O na lai wilika na 16, 17, 18, 19, e tiko kina ya. Dou lako yani. Dou lai, ia, oti sara ga, e tukuna tale ga na lesoni qo, sa kau cake o Jisu. Sa kau cake o Jisu. Nona veitalai sara ga vei iratou ya. Ia koya ga au cakava tiko au. Ko cakava tiko, io, baci tarogi tale, o koya oqo e duatani vakalailai. E cakava tale tiko eso na ka. Na cava tale? E vakatevoro. Au tukuna tiko na dina oqo. Ia, na vakaloloma ni noda sega ni kilai keda. Ia, ia, okay. Rogoca, rogoca, rogoca. Rogoca oqo. Rogoca oqo na tikina oqo. Tikina e 20. 20, 20. 20. Qori. Ia ko ira era sa, tukuna o koya, qo, ia ko ira era sa lako yani, lako yani, lako. Sa ra, ia ko ira sa lako yani ka vunau ena veiyasana kece ga. Sa lai vunautaka na itutu vinaka. Io, cava tale? A sa cakacaka vata kei ira na Turaga. Koya tukuna o koya na Maciu, au na tiko vata kei kemudou. Koya oqo Marika e vakayagataka. A sa cakacaka vata kei ira na Turaga. Io. Dinataka na vosa ena veivakatakilakila sa muri. Na kena vosa oqo. A ra sa vakatakila na veivakatakilakila eso. Sa veivakabulai, sa cavi na tevoro me ivakadinadina ni vunau. Era sega ni vunau ga o Jisu dau veivakabulai. Sega. Era sa rai tale ga na ivavakoso ni ra sa vakabulai na tauvimate. Sa cavi na tevoro. Koya ga e caka tiko na loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Koya sara ga qo. Koya na tiki ni Vola Tabu qo. Au vakayagataka tiko qo. Lako, vunautaka na itukutuku. Au sa vunautaka, sa cakacaka tiko na Turaga vata kei au, ka yaco qo. Na ivakatakilakila, signs and wonders will follow those who believe in Jesus. Qo, koya qo. Vakabulai na tauvimate. Vakabulai na tauvimate. Cemuri na tevoro. Qo. Me ivakadinadina ni noqu vunautaki Jisu tiko ga, ni o koya dau veivakabulai. Sa sega wale ni ra rogoca, era sa raica sara ga. Se cava? Ya sara ga na ka e caka tiko na veivakalotutaki. Na veitalai nei Jisu. Sa donu, e? Au sa matata. Sa balavu tale ga noqu vakamacala vei kemudou. Sa rauta mada. Okay, au sa lako ga vei John Wesele me bolea na nodatou bula ena gauna oqo. John Wesele. Church of Four Walls. Church of Four Walls. O John Wesele, o koya lotu Anglican tu ga o koya, e? Ni mai mate o koya talatala tu ga lotu Anglican. E lotu church tiko, e? Ia o koya talatala tu ga i kea. Ia na lotu oqo o koya e vakatokai tu the Church of Four Walls. Koya e tu kina o koya. E, kena ibalebale oqo. Na lotu tiko kina o koya, e sega ni kau i tuba na itukutuku vinaka. E o koya ga e tiko i loma oqo, four walls, oqo ga. Tiko ga i ke. Na itukutuku vinaka e caka ga i ke, na lotu e caka ga i ke. Au sa lomaleqataka tiko na lotu Wesele. De lesu tale ki na Church of Four Walls. Se cava? Sega li ni sa voleka ni tuvatuva sa lako tu oqo me sa the Church of Four Walls? Me sa koya ga oqo, sa sega ni lako i tuba. O John Wesele mai kea, qai kidava na yalona o ira na vakaloloma era tiko mai tuba. Qai lade kina i tuba o koya. Na gauna e lako kina i tuba, e vakatabui sara ga me mai vunau tale i loma oqo. Mai vakatabui me vunau tale i loma ni valenilotu. Baleta o koya sa na lewa the Church of Four Walls, tiko i loma oqo, sega ni kau i tuba. Ia o koya sa qai kauta i vanua ni picnic, vanua ni caka motoka, na veivanua kece ga era biu tu kina tamata. Sa qai kauta kina o koya na vosa ni Kalou. Koya tekivu kina open air. Koya lako tu oqo. Oqo e tekivuna o John Wesele oqo. Open air, koya lako tu oqo. Sega ni dua na matalotu oqo e mai tekivuna, o John Wesele a tekivuna. Ia na nona sala koya vakatabui. Dua na gauna sa vunau sara o koya na bulubulu ga ni tamana Samuela Wesele. Me sa itutu ni nona vunau na nona kena ibulubulu. Sa vunau tu. Sa vakatabui i loma oqo. Sa qai cakava. Ia o cei tale na tamata e levu na kena ivakananumi e tu mai Igiladi na gauna oqo me yacova oqo? John Wesele. Baleta na revival levu e cakava o koya. Kila na gauna tubu cake mai kina o koya? Na gauna sa lailai kina na valeniveivesu e Igiladi. Sa na gauna oqo o Viti na capacity ni wiliwili ni kaivesu dodonu me tiko i valeniveivesu sa lailai, sa levu na kaivesu era sa tiko. Gauna oqo e Viti. Okay, o Igiladi, nona tubu cake mai o John Wesele, gauna vata ya, sa levu kina na cala veimataqali bill lako me sa rawa ni sotava na veimataqali cala sa tu. Na valeniveivesu sa oso, sa keli na qara, sa keli na qara. Me ra sa biu kina o ira na kaivesu. So ra lako vata ina nodra koli, baleta ni ra dau lai veivacu tu i loma ni qara ya. Me maroroi ira na nodra koli, sa gauna ya. O ni na rogoca tale tiko ga, koya na rua na waqa na convicts, ni convicts e lako i Australia. Qori na gauna sara ga qo. Sa va tu ya, qai talavi cake o John Wesele. Vei au, ena gauna qo, na ka e donumaka tu qo Viti, lotu Wesele ga me tu cake. Emeni. Lotu Wesele ga e dodonu me tu cake ena gauna qo. Sa tu cake tiko qo. E Veitokoni wale ga mai na lotu. Me toso. Duavata, Lotu Wesele na vakacilava tale vakavinaka na rarama. Gauna sara ga qo. Qo na gauna kacivi kina o Jone Wesele mai kea. Gauna ni veivakatorocaketaki. Gauna ni vakabibitaki ni teitei. Gauna ni sasaga bula vakailavo. Qai tu cake kina o koya qo, open air wavoki. Sa ra qai veisau. Sa ra qai veisau. Sa oti e 100 na yabaki, qai dua na koro ya lako tiko mai na kena italanoa. Qai lako yani e dua na dauvolivolitaki, tamata vakailavo. Qai via lai gunu tu o koya na yakavi ya. Qai vakatataro wavoki na tauni ya. Vakatataro wavoki. Sega sara ni dua na vanua tale volitaki gunu. Volitaki gunu tu ena tauni ya. Sa, era vakacava, era vakacava qo? Qai dua na tamata yago lolo e kaya, dua na tamata a lako mai ke mai vunau tu vei keimami. Vica na drau na yabaki sa oti. Mai vunau vei keimami. Nona vunau vei keimami, keimami veisau. Sogosogo vakadua kece. O ira na vei public bar kece tu qo, sogosogo vakadua. Ya na veisau era na cakava. Ni da sa tu cake me da veivakalotutaki. Se cava? Na leqa e tu qo e Viti, veivakalotutaki ga, da tu cake. Da tu cake. E vei au na gauna oqo, sa gauna vou sara ga tu cake kina o Jone Wesele. Vei au na gauna oqo, e kaciva tale tiko ga na Lotu Wesele na Kalou ena gauna oqo. Koya ga era na vakararamataki Viti tale. Kaukauwa ni waigaga tu qo, Lotu Wesele ga e rawata. Io kemudou vata kei au, tou sa kacivi sara tiko ga kina oqo. Kevaka tou sa na tiko ga i ke, io ratou ya ratou tiko mai kea. Se cava? A? Era na lai rogoca vakacava ni sega ni dua e kauta vei ira? Ia. Sa vinaka. Dua na bolebole sa tu qori. Tu cake na Lotu Wesele, e? A donu. Au sa tinia, e? Nomu vakavakarau ga. Cakacaka 1-8. E? Kua ni o toso. Kua ni o lako. Kua ni o lako ni o se bera rawata qo. Kua. Kua ni o sakitaka tiko nomu dauvunau. Kua. Nomu dede na lotu. Kua. You must receive the Holy Spirit, then go. Emeni. Tou vakavakarau tiko na lako e macawa tolu ya ni tou toso ya. Tou vakavakarau vakavuvale. Tou Esther fasting. Esther. 3 days fast, e? Esther sa qai tiko na nei Daniel fasting, e? 21 days. Au sa curuma oti mai ya, 21 days, no food for 21 days, which is good. Rawa, e? Yeah. To receive power, to receive power. We must begin with this. Before we go out, we must begin with this. Acts chapter 1, verse 8. Receive power when the Holy Spirit comes upon you. You'll be my witness. O na qai rawa. Kua ni ko toso without the power. Kua. Fail. E sega ni yaga i ke na dede se nomu kila ka vakaivolatabu, e sega ni dua na betena. Raica mada na Cakacaka wase 4 tikina e 13. Cakacaka 4:13. Cava tukuna na iVolatabu? Doudou, io. Qori. Rau sega soti ni vuli vinaka. Rau lewe ni vanua ga. E cava e vaka kina oqo na nodrau bula, na kaukauwa, na mana, na nodrau vosa doudou, e cava rau vaka kina oqo? Ratou sa qai vakasama na qase, qo ra biuti rau vesu qo. Qai rau raici tiko sa duatani ratou na. Oi, sa rauta. O rau dau tiko vata kei Jisu. Rau dau tiko vata kei Jisu. I ke, vinakati ga o koya e tu vua na kaukauwa. Emeni. Koya ga e tu vua na kaukauwa. Tou Esther fasting ena tolu na siga. Vuvale kece. Bera keitou toso ya. Ni dou sa cuva masumasu, ena yaco mai na veitalevi ni Yalo Tabu. Yes. Yes. Ena lutu mai na vakilai. Ke sega ni dau vakila, ni tovolea. Dou sa cakava na masumasu, lolo, ena yaco mai na Yalo Tabu. Otioti ni yakavi sa tukuna mai, dou ciqoma na Yalo Tabu, sa na vakarau. Dou ciqoma. Ciqoma, dou ciqoma. Lako. Masu. On na ka qo. On. Au se vakatawa sara tiko. Vakatawa. Qai lai tarovi au ga e dua na italatala. Iko sa lotu cava tiko iko? Tukuna au vakatawa ni lotu Wesele. Ia keimami masumasu ira na marama. Dua na vula, masumasu, masumasu, masumasu. Veimataka lakolako. Au liutaka tu ga au. Sa vakatawa sara. Au sega niu kila. Tukuna mai da masu ga. Da masuta na Yalo Tabu ni Kalou. Qai lutu mai na Yalo Tabu. A lako na dui vosavosa. Qo a tu ena lotu Wesele ena imatai ni gauna. Sa yali tiko qo. Se cava? Io, na history ni lotu e lutu mai na Yalo Tabu ni Kalou qo na cava mai kina lotu. E tu, a tu. Era dau masumasu na lewe ni lotu Wesele taumada i Viti. A sega tiko qo. Lutu mai. Au sa vakatawa tiko mai na koro ya. Au toso tale dua na valenilotu. Qaravi kina masumasu. Lako na ka qo. Au mai tawa vakalailai. Baleta e dua na italatala e lai via. E sega ni biuti au na ka ya. Au mai talatala i kuku. Caka tale mai masumasu. Lako. Ni ciqoma na Yalo Tabu. On. Lako. On. Lako mai na ka qo. Rogoca e dau yaco mai. Ke dua e tukuna tiko ni sega, ia qai nomu yani qori. Ia au sa vakadinadinataka na yaco mai ni bukawaqa ni Kalou na Yalo Tabu sa lako tiko ga qo. Kedatou ga tou sega ni yacova tiko. Masu me lako. Masu. Kei na lolo. Rau salavata rau qo. Lolo. Otioti ni bogi mai Ba. Okay. Ciqoma na Yalo Tabu. Ciqoma. Ke o sega ni dau vakila na ka ni Yalo Tabu, ciqoma na bogi nikua. Ciqoma. Wow. Sega ni tukuni rawa. Ka yaco. Receive power. Then go. Your experience will not work. Experience, no. Waste time. O ratou sega ni vuli vinaka, o rau sega ni vuli vinaka. O rau lewe ni vanua ga. Oi, rau a tiko vata kei na Kalou. Kei Jisu. Tiko na Yalo Tabu, oi? Sa donu? Au kerei kemudou. Bera ni tekivu. Lako na masumasu kei na lolo. Nehemaia, nona bai, 50 vakacaca ga na siga na tara na bai levu ya. Tukuna o koya, sa sega tale ni dua na ka, na manumanu ga kau vodoka. Lako o koya me lai tara bai. Ia, ena tikina e 4 na wase e 1. Niu sa rogoca na irogorogo ni noqu vanua, au sa dabe sobu, kau tagi, au masu, kau lolo. Koya ga ya. Se bera ni tekivu nona kalawa, me qai kacivi ira eso, me ra sa qai lako. Me lai tara na bai qo, sega ni dua na ka e tu vei au, na manumanu ga kau a vodoka. Ia kevaka e dua tale na ka, na kaukauwa ga mai cake, ka kauti koya tu ya. Keda, we need that power. Kacivi ira o Jisu, au a tekivu kina. Solia vei ira na kaukauwa kei na lewa. Power and authority. Sa soli tu vei keda. Raica mada na Luke 19:10. Raica mada. Oi, sega, lako, Luke 19:10, Luke 10:19. Qori, au sa raica, au sa solia vei kemudou na cava? Kaukauwa. Mo dou butuki ira lo na cava? Na gata, na batibasaga, ka dou rawa na kaukauwa kece ga ni meca. Tou lako ena kaukauwa ya. Emeni. So era dau tukuna, e drivi au mai kea e dua na ka, dua na ka. Se macala cava beka, keda dau qarava na itavi qo, e dua, a cava e drivi iko? Sa soli tu vei iko qori e kaukauwa, se dua na ka e vakacacani iko. Se cava? Io, vakavo ga ke sa sega ga na kaukauwa qai lako tu yani. E drivi iko mai kina na drimi se na cagi ca oya. Sa donu? Io, e dua na marama dau veimasulaki, au lako yani makoi, sa dau veimasulaki tiko na marama qo. Tukuna vei au talatala Manasa, qai qarauna mada na marama ya, raica, e qarauna tiko na nona itovo ni masumasu. E dua na siga sa lako mai o koya, talatala, masulaki au mada, e vaka e drivi au mai dua na ka, au tukuna, ai, dau veimasulaki vakacava e drivi iko tale mai na ka qo? O koya qori ni o sa lako yani tamata masumasu, ni sa tu vei iko o koya e dro. Sa soli mai vei au na kaukauwa, soli vei kemudou na kaukauwa kece ga. Mo dou rawai ira kina, mo dou butuki ira lo kina na gata, ke bale o Setani, Lusefa, o dakuwaqa, o cei ga. De gai, dou butuki ira lo na gata kei na batibasaga, dou na rawa kaukauwa kece ni meca, sega na iyaragi e vakarautaki me yaco vei iko, sega na vosa muri me lauti iko. Sa, ni sa i au ko Jiova. Dou na rawa na kaukauwa kece ni meca, sega ni dua na ka ena vakacacani kemudou. Dou tu, dou rawata na kaukauwa oqo, dou lako kina. Kemuni saka na Kalou, na vakalevu na itukutuku ratou mai vakaukauwataki ga kina, keimami raica na rabailevu ni cakacaka ni veivakalotutaki. Sa bolea sara ga neimami bula ena gauna vou keimami sa curuma oqo. Ni veivakalotutaki na Kalou ena siga nikua, me talave cake tiko ga na ivakarau ni veivakalotutaki. Ni vukei iratou oqo me ratou sa gusumuni, me ratou valataka tiko ni bibi na veivakalotutaki ena loma ni lotu. Ni sa talai keimami ki na cakacaka ni veivakalotutaki me vakalevu na kena ilavo, vakalevu na kena gauna e soli me qaravi kina na cakacaka oqo, me rawa ni vueti, laveti, cakacaka tale kina na bula vakayalo ena gauna vou keimami sa curuma oqo. Rogoca neimami masu, sa cavuti saka na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara na yaco mai. Vinaka vakalevu na ivakatawa, na tiko rawa. Kemudou na qase, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu va na veisureti. Au sa sega tale ga lala, o ni oti ga oqo, sa Lotulevu, sa na gole sara i Amerika, lai macawa rua mai kea, na qai lesu tale mai. Sega ni toso tale oqo me tu vakayacora na centenary. Ia niu qai lesu mai, sa tu tale tu e va na vanua veitarataravi sara ga meu lako tale kina. Lesu ga mai Amerika, e? A na toso tale tu. Ni sa tiko na Kalou, sa na vakayagataki keda tale ga vakalevu, ni sa solia ga na noda bula, e? Lesu ga mai ya, sa na toso tale na veivanua duidui eso, ka sa dredre sara ga meu tiko tale dua na Siga Tabu vata kei kemudou. Ko ga, ia oqo sa qai dua na kena wase lailai sara, sa levu tale tu na ka me datou tuberi kina, tou kila. E vinaka me da vuli, e vinaka. Da mai toka ga, da vulica ga eso na ka. Au nuitaka ni sa na vica na ka da sa bau taura rawa me bolea tiko na cakacaka ena gauna vou sara ga da sa curuma tiko oqo, e. Au vakavinavinaka. Vinaka vakalevu kemudou na Service Street, na kena soli tiko na valenilotu, kei kemudou na vakarawarawa mai. Na me da lai qarava na itavi bibi oqo. Me da lako yani, e? Da lai veivakalotutaki. Sa vinaka, levu tale na ka sa tu qo me da na vulica, kena iwalewale, na ka kece, eda na qai raica tiko na kena gauna. Me da toso tiko yani kina, me rawa ni tuberi vakavulici ena veisiko kei na veituberi, ko veituberi tale mai muri, e? Lako rawa na veisiko, veivakalotutaki, qai lako na veivakatisaipelitaki kece ya, me da tuberi vakavinaka sara kina, me rawa ni da vakaiyaragi tu. Na leqa levu e tiko qo, na gauna qo. Veiwasewase, au tukuna tiko vei iratou na italatala, na leqa levu e tiko qo, ni lako mai, sega sara tu ga ni dua na ka e tu yani vei ira ivavakoso. Sega ni dua na ka e biu tu yani. Sa qai vica sara ni wasewase au sa lakova. Au lako kina qo meu lai tuberi ira ena ka ni veivakalotutaki. Au tukuna vei ira, raica qo, ni o na qai biubiu mai keri ka lako, sa ra vakaiyaragitaki tu ira na lewe ni vavakoso lotu. Era sa na kila na ka me ra cakava. Tukuni ga mai na veivakalotutaki, ra sa rawa ni qarava. Tukuni mai na veisiko, ra cakava yani. Tukuni mai ni ra soli bula vou me ra veituberi, sa sega ni o qai vakatawa talatala, o ira sara ga na lei era sa na qarava na cakacaka qo. Baleta ra sa vakaiyaragitaki tu mai, dou lako kemudou. Ia qo, ni lesu mai, sega sara ni dua na ka e tu yani vei ira ena veiyabaki kece qo. Koya qo sa vinakati sara tiko ga me caka o koya vata qo. Bale ni na qai biubiu ratou na italatala qo, biubiu au, kemudou sa kila tu. E vakacava na veisiko? E lai yaco i vei me vakasavasavataki sara na vuvale? Taura rawa, e? Ke cava sara keimami na lai cakava me caka na veisiko qo, me vakasavasavataki sara kina na vuvale kece. Vakasavasavataki kina na matasiga, na itikotiko kece qo. Era vakasavasavataki vakacava, ena rawa vakacava na ka qo? Koya e tiko i loma ni vuli qo. Tiko na ikovukovu qo mo dou na tarai kina. Ni qai lesi na italatala ka kece, e rawa ni dua na veisiko. Io, keimami sa la qo. Dou sa na veivakavulici tale ga vei ira na kena vo. A toso sara ga na group. Ya na ka e caka tiko. Ni Tusiti qo dodonu mo tiko mai Korotogo. Lai tuberi tale kina o ira na matatimi. E vakavukei tale, baleta keimami vakarau lako cake i Navosa i Ata. Ena vula ko Epereli keimami sa na lako kina kei ira na timi ya. Kemudou sa na oti tiko ga qo na vuli. Sega rawa sara ga ni qai lako vaqo e dua na misini, dua na vanua, tou sa lako sara ga, tou sa lai vakaitavi. Veisiko i ke, veisiko i ke, ka kece ya. E? Sa donu. Sega ni cava ga i ke baleti kemudou i Suva. Dou rai sara tiko yani vakayawa. A donu, e? Dou rai sara tiko yani, rawa tale ni lako na mission team. Me lako tu. Ya na vanua me tu toso kina qo, e? E vakatawa. Me tu na toso kina, me tu toso na vuli. Me rawa ni qai so na gauna mai, tolu. Tolu. Lako. Me sega ni voleka tu lai veisiko, e? Veisiko tu na veivalevale. E sa koya, sa dua na tu sere. Sere cava? 2, 3, 7. Lako ga. Lako ga na italai ni Kalou. Qai sureta na ivakatawa mai Centenary me na mai tinia. Vinaka, se bera ga ni vakacavari na noda vuli ena yakavi vinaka nikua, au nanuma me na dua na noda vosa ni vakavinavinaka. A tiko saka na turaga talatala, na vunivola liu ni veivakalotutaki ena noda loma ni lotu Wesele. Na vukuna na veiqaravi ena loma ni valenilotu levu na Centenary, turaga talatala qase, kei keimami kece sara na vakaitavi ka vaka kina vei iratou na lewe ni tabacakacaka. vakayacori tale ga na veisureti ena loma ni tabacakacaka o Suva ena vula vou, bose vula vou se qai oti oqo. Da vakavinavinaka ni ra tiko tale ga eso mai na veivalenilotu. Keimami via vakavinavinaka ga vei kemuni. Na sa vakalevu na nomuni vagalalataka nomuni gauna ena siga yakavi ni Siga Tabu nikua, ni gole mai keimami vakavulici ena veika lalai, na veika titobu, baleta na itavi bibi oqo ni veivakalotutaki. Sa dua dina na yakavi vinaka. Keimami vuli vakalevu, keimami bolei tale ga vakalevu ena vuku ni itavi bibi oqo, kei na saga me vakotori donu na itavi ga mai vakayacora na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa i koya tale ga na itavi eda sa kacivi kece tiko kina. Keimami vakavinavinaka ni o kemuni saka na kena dau. Na veiyabaki sa sivi yani, ni sega ni cegu rawa na qarava tiko na itavi bibi oqo. Vinaka saka vakalevu na nomuni tiko rawa tale ena yakavi vinaka nikua. Sa neimami masu na lewe ni vuli ena yakavi vinaka nikua, kei na lewe ni tabacakacaka kei na valenilotu levu o Centenary, na kalougata na ilakolako i Merika. Na vakayaco ka tiko ga na Kalou ena inaki ni gole tiko kina, ka vaka kina na vo ni veivula sa koto ena loma ni yabaki oqo. Sa neimami masu ni na kalougata saka tiko na vuvale kei na kena veiqaravi. Sa da masu. Keimami vakarokoroko ka dokai kemuni na neimami Kalou ena yakavi edaidai. Na sa vakalevu na gauna talei, na vica na miniti sa oti, ra mai veiqaravi kina na vunivola liu ni veivakalotutaki ena loma ni lotu Wesele ki vei keimami. Na sa gagadre me keimami lako yani ka tutaka tiko na cakacaka bibi oqo ni veivakalotutaki. Na sa vakalevu na Kalou na nodra bula, turaga, marama, era sa solia na nodra gauna, solia na nodra bula me ra tiko ena yakavi edaidai, me keimami vuli, rawa ni keimami rawata tiko kina na inaki cecere ko ni gadreva ki vei keimami, kei na vavakoso keimami lewena. Na sa vakalevu na Kalou na lomani na Yalo Tabu, na cakacaka vuni ki na neimami bula. Sa tekivu ena yakavi edaidai ka lako yani, keimami tukuni kemuni, keimami sa vakaukauwataki, keimami tuberi ena sala ko ni gadreva na neimami Kalou. Na sa vakalevu na nodra bula na turaga talatala, na vakalevu na itavi bibi era qarava tiko mai na veiyabaki sa oti yani ka ra se qarava tiko ga oqo. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, keimami dau sarava ka raica na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na veika era qarava. Keimami sa cabora na vuvale, dua na isolisoli, vinaka vakalevu na Kalou na dau drodro tu na nomuni mana kei na nomuni sau, rawa ni toso tiko kina na cakacaka bibi oqo. Oqori saka na Kalou na neimami masu ni vakavinavinaka. Keimami sega ni guilecava me keimami vakavinavinakataka na valenilotu saka oqo e Sevesi, na vakalevu na nodratou bula na qase kei na tuirara na kena soli tu na vanua saka oqo me keimami mai dabe kina, keimami mai vuli kina ena yakavi vinaka edaidai. Keimami qai masu, sega tale e dua na yaca, yaca ga ni Luvemuni lomani ko Jisu Karisito, neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Loma ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami sa dau gadreva tiko ga na Luvemuni lomani ko Jisu Karisito, na Yalomuni na Yalo Tabu, mai tiko dei sara ki na neimami bula daidai ka tawamudu. Emeni, emeni. Jisu.